President, borom gwnang mwchang Prashanto Debbarma. Yaphani bisingtwi sir no lamsoknani bagwi. Tei dangsao kawi achukthai achuknani bagwi. Tabuk chini holong thong phiyokmani yagulo buphang kailai tongo. Bwskango kaisa holongni. Oro tini chini Ramchandraghat Bidhan Sabha Kendro o je Khowai division ni kaisa forest ni oro tamo hwnka utsob wngkha ta, ha, buphang kaimani mela kaisa kailaijak. Omo kaisa Ramchandraghat o kaisa eco park tongo, chikon sasa, belai naithothok khe slamjak. Eke o eco park no bo tei kwtal khe sajagwi tini mono khulogwi rijak kha lukurokni bagwi. Eke oro kaisa proti bosor ni hai taklai chini Ramchandraghat o sub division ni forest ni je bono utsob obo oro khaijak kha. Eke oro kwbangma amchaini lukurok phaikha, forest department officer rok phaikha, chini borom gwnang MDC logi o tongkha, phai wngkoni jela sobhapati Arpana Sinha Rai bobo phaikha. Komtwi khe kwbangma officer lukurok bai khe mili naithothok khaiwi tini oro panda khlaijak kha ta. Aro pandani bisingtwi lukurokno bo hai message. Je chwng buphang ma kainai, buphang pahar rogo rawi jotono ses wng thangkha. Kai chwng thangwi tongnani bagwi chini buphang nango, oxygen nango. Oxygen ekmatro buphangno rimano tei kebo rimaya. Kai aboni bagwino chwng buphang kainani bagwi chwng jotono no koikha, ebong koimani bisingtwi chwng buphangno kaimani slai bono rokha khlainani jotno khai tisanani obono no chini koimung narwkjak kha ta.